korol nedeelek. Abed neubet krogo abadenn nedeelek ar skol. Dipit eo lizaik gadi rol pechroai. Ar blamañ vo ur sapren nedeelek. Reske bilo lizaik, ur sapren nedeelek a fesson evi, emetadik. Lakadara gwiskaman a kemerara hent ar skol. O vale, man lizik war hent ar skol, a setu ur c'haz disachet gar lantezen gwiskaman. Kregiar a enni, hag ar paourkez a jom staget. Lizaik ni deus ket merzhet trabet. Kender a lara gadi hent. Un tad koz a dap krog c'hazik vidi stagana. Chiwas da jom staget diheul. Kregi a ra ur vekan ni kourez ennan. C'hoant gati jikour an tad koz. Me setu hi kaset gad ar strolat daonet. Hep merzout an tropelad o vrasad war iler kendal lizaik gadi hent. Dirag ur preti eo kastelot dennou zo disachet vel mein touch. Hag ar c'hegin ar roller a zo sachet gad ar real. An intron meirez. Hag a va o tremendre a hi a glask mon war jikour an tropelad rouestlet. Me kaeri deus ober, jom a reont staget. Tapout ar akrog en ur hartan, kuit deve a kaset gad ar vandenad miliget. En an jiwaz, mon ara a hartan gati diheul. Kende halara lizaik gadi hent betek pignat war a leuren. C'hoarzi a ra an ol a greiz kalon en ur veled aneo ol. A c'haz, an tad koz badaouet, ar vekan ni kourez a bafet, a hastelot dennou trouzus, a c'heginer bere alan an intron merez badaouet hag a c'hartan o c'hornal. Na pebez abaden. Ar blamañ eo rol gwelar pechroai gad ar sapren nedeelek.